Vale. Hola, hola a todos. Marhaban. ¿Qué tal estáis? Yo soy Zena y en el vídeo de hoy vamos a aprender onomatopeyas de la naturaleza. Si te interesa este tema, aquí te dejo otro vídeo que hice anteriormente sobre onomatopeyas de animales. Así que vamos directo al hoyo, al primer vocablo. Vamos a mencionar el sonido o la onomatopeya, de qué es, por ejemplo, si es de río, de agua, etc. Y de qué verbo proviene. El primero es el sonido de los árboles. ¿Sabéis el sonido cuando el aire toca los árboles? Pues este sonido lo llamamos hafif. Hafiful ashjar. Hafif. Proviene del verbo haffa. Haffa. El sonido del agua dentro del río, cuando cae el agua en flujo, es jarir. Jarirul ma. Jarir es del verbo jarra. Jarra. Para los dientes también tenemos un nombre. Se llama sarir. Sarirul asnan. Sarir proviene del verbo sarra. Sarra. ¿Sabéis cuándo hacéis algo así? Pues este es sarra, sarir. La onomatopeya de los truenos se llama hazim. Hazim. Hazimur rad. Hazim proviene del verbo hazama. Hazama. El nombre del sonido del timbre es renin. Renin jaras. Renin proviene del verbo renna con shadda. Renna. Ahora, ¿sabéis el sonido que produce a una persona que está enferma? Esto se llama anin. Aninul marid. Anin es del verbo anna. Anna con shadda. La onomatopeya de una explosión. Dawiy. Dawiyul infijar. Infijar es explosión. Dawiyul infijar proviene del verbo dawa. Dawa. ¿Y cómo que no vamos a mencionar a roncar? Roncar es shahir. Shahir. Shahirun naim. Shahir proviene del verbo shahara. Shahara. Por último, el sonido del viento. Safir. Safirur riyah. Safir es del verbo safara. Safara. Bueno, chicos, eso ha sido todo en el vídeo de hoy. Espero que os haya gustado, que os haya servido de verdad. Si es así, dale amor al vídeo, suscríbete y compártelo con tus amigos para que llegue a más personas, a gente interesada en este tipo de información. Y si tienes cualquier tipo de duda o pregunta, déjamela en los comentarios y así os leo y contesto. Muchas gracias y nos vemos en el siguiente vídeo. ¡Ma salama!